Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uba Synsharlang kupar Lyngdoh Thabah ubalong ukertong Jong United Democratic Party ubala thep kerteng man aireng hak election bala pensange shipor ha Sohïong constituency bat yakabala bu sngi man pelong hakash potri ujemang arhazar arpulai haka khat pratri uyayong arhazar arpulai ula thep kerteng hakmat ka returning officer ha office Jong deputy commissioner ka East Khasi his string ya uba Synshar la Synsharlang da president rang ba Jong UDP uba met ba Lyngdoh haringkat ki bahyang hasem lembar ki pai ba nong kershan Jong UDP ka Sohïong constituency haka jinga kram bikala pathai khubor uba Synshar ulong ba unlong uksai Bteng Jong umama Jong uba HDR Lyngdoh ubala khla no nakani ka sla perthai bat ubalong ru MLA barim Jong Sohïong constituency hakisnam ki baladam haka juga por uba met ba Lyngdoh ulong baka UDP ka dan ya ka thong manjob haka di ka kenti namar ba kitu ki bamshim la kershan ya ka UDP hakisnam bala letno menta kilawan ban ajing kershan ya ukertong Jong ka parti I, Shri Synsharlang Lyngdoh Thabah, have been nominated as a candidate to fill a seat in the 23 Sohïong ST constituency Legislative Assembly. Do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Today is a special day and also an acute moment of nostalgia, remembering my uncle, late HDR Lyngdoh, who was here 2 months before filing his nomination papers. He is a popular figure and a legend in this field. His death is a big loss to the family, to the party, to the state. I'm here, his replacement. I'm here, a continuation of his work and his legacy. And one important thing, the people of Sohïong constituency are praying every day and wants to produce lawmaker, not just legislator. Legislator who will speak in the assembly, legislator who will voice out the people's pain and grief. The youth are angry. People are watching. I am being watched as I speak. Serious bills and subjects are being moved in the assembly like the last session. We need intellectuals to speak and debate for better laws, for the betterment, for the future, for the security, for the safety, and for the welfare of the people of the constituency, the state, and also for Kari Bat Kajat Bende. With the people's faith and love, their enthusiasm
along confident lo bata bangunjak. Hari ini kalau ada orang kalian, kalau ada jeli, dengan confident, I will move on and I know confident. Kita friends kamu pemerintah. Kini pemerintah, you have to repair, repair the damage done by the last ex-MLA. So pemerintah harus ada continuation juga, ada saya Bteng juga, tuan pek ki mati ki juga, ki barim ki kam ki vision ki juga, ngadu continuation ya kam juga. Jing ya kalau dua yang tak kuasa untuk sih bagi baik persoalan konsumsi kira dari sini ada bercakap joki atau dari waktu itu besar ya ini kan ini dan ini bahkan dalam ya kan ini jami ya Synsharlang Jong dari itu but when we look at the GFA the shift Jong mass support all the STR Lyngdoh. In the boy he to candidate for the point of the party. But what happened to Kapor, kalau orang berfikir mengenai New York overseas. Kita hanya mulai isu kawan sa kalau Jong kecil snow Jong kita bah. Hamtam kita iba nak kalian Jong iba STR Lyngdoh dan Gador mulai. Kita don bentah kejadian Jong kita. Magi Arko, President, kita dan umum. Ikuat depan penpau, kita ngalai semua, ngalai penduk daladi. Om deh, Sohïong sabar Sohïong, kita dan juga Sohïong. Ibu muslimat yang kesan, lahan ini cuma live, kaba day lang macam week so. Deh haknya ke, pemerintah, isu waktu ini kita buat kaba in half of struktur. Ya kayak kita STR Lyngdoh kita di mana kita leh nak berjalan. Ya aku asal sistem STR Lyngdoh dia beliau bersama kulit problem ini. Beliau try, beliau berturut berkata, dan beliau berbuat pulang yang kita dijualkan. Apa kalau penasihat sudah ini kalau mayui ya kalau ada kunjung Jong atau saya konsumsi hak kepada batu kandidat lalor kita kamu Jong bahas dia isu berbok tu kali ayo kandidat itu berbiang ramah nadong so atau yang baru batu so kali kami menuantak tak kebuat solusi ini yang kebuat solusi yang dia kita mau bahas bahas dia hundred kejibit yang kurang Jong ini pada itu. Ngami bahkan don ke hukum kota. Akipor ke balik don subon ke jenjang Jong rumah. Dia hawang yang ini haknya cukup mat. Bahkan don cukup kota kementar. Kepada kecil ke jumlah. Lalu ke jumlah mesti jumlah dan Jong. Factors kalau penutong kejim semua Jong ba SDR ba Iwan dan Joy sebagai parti. Nak kena parti. Kalau kau ini kita kita semua tu dia kita baca konstitusi. Jangan lupa itu. Balai bayi kuat dan macam sebelum di campaign kita ini dah ya support kita di Bteng nak berasa kita kaya kan so how naik Februari. Itu lebih kelano. Kata kalau kau ini di mat kita nak kalau jadi ini dah bisa. Maka dia for ya ia kau ini high seperti itu. Kebaa, kawai pat tolong halor ikam kiba nak kalian di STR Lyngdoh hingga tray nak benta kipai ba bagi dong Synsharlang Jong ka Sohïong konstitusi haki arpo absentul Islam di dalam hukum MLA hak di konstitusi kebalai pat jadi suskam ke jogi ke long ba ndai tang ikam kiba iba STR dah Andre, nalar kita aku mengalaman, aku mengatakan tentang bahawa misodon bok mengiyok di Synsharlang. Kandidat kebelabian kurang mana dong sedang. Kebalong, kepor, nak kementai jungi, bangin lagi banyak weri supaya banyak soal konstitusi, bakin bo nak kementai kandidat jungi, akan dikasih.